Albert Mavungu pe akeye. Albert Mavungu. Albert Mavungu, naza mwana. Il y a Albert Mavungu Mapezo et de Monique Simbalelo. Talents, ils sont tellement nombreux que je ne sais par quoi commencer. Eh oui. Mais je vous laisse. Kinshasa, Paris, Marseille, Bissognon Sotoleli, Albert Mavungu, Ok Libella. On est dans un domaine qui est fort sympathique et fort agréable. Motema ezolela sango ya pasi ya kilokola mopepe ya mpokwa nakina Paris tina Marseille kombo na yo ezali koyokana kasi ozongi lisusu te ozalaki moto ya motema malamu ezaki engai na sali mokonzi ya bolingo mokonzi ya ambiance autant tous ensemble bato nyonso bazalaki kolinga yo lelo tozali kaka na makanisi ya kala Albert Mavungu akeye Mukongo Deluxe okeye Kinshasa Paris Marseille eleleli yo motema yoki pasi tokokoka kobosana yo te bato bazolela ye ozali lisusu te na miso kasi okotikala na motema na biso bolingo na yo etikala lokola pole na nzela ya molili ezali kongenga ata soki okei mosika molimo na yo ezali elongo na biso mama aleli bana baleli bandeko nyonso baza na mawa Nzambe apesa yo kimia ya seko ezika ya malamu pema na kimia oh Albert tokokutana lisusu na lola oh Mavungu Albert bolingo ekokufa te jamais Albert Mavungu akeye Mukongo Deluxe akeye Kinshasa Paris Marseille ezolela yo motema na biso ekabwani na wa Albert Mavungu akeye Nzambe abenga epai na ye tokobomba yo na motema libela repose en paix pero na biso Loin des yeux mais toujours dans le cœur. Albert Mavungu akeye. Rest in peace. Ekete. Alex. Ça veut dire que je dois faire un remake? Yes. Ben non, parce que j'étais le premier à passer. Oui. Ah, je clôture. Ah non, on recommence. Ah, on recommence. Est-ce qu'ils abattent rumeur? C'est pour de vrai qu'Albert Mavungu est parti. Une toile de plus dans le panthéon de ancêtres. Est-ce que nous pouvons
allons tous nous lever et acclamer toutes ses œuvres, acclamer toutes les œuvres qu'il a fait, comment il a béni les gens, comment il nous a fait du bien, comment il a été pour nous une source de bénédiction. Il a donné l'espérance, il a élevé l'économie socio-économique politique, il a brillé. Merci Seigneur pour sa vie, merci pour ce cadeau que tu nous as donné. Nous te rendons toute la gloire au nom de Jésus et nous t'acclamons Seigneur. Merci beaucoup. C'est la perte. Oh. Ça m'a marqué. Je pense que j'ai encore les traces jusqu'à aujourd'hui parce que c'est un monde qui est réel. Et pour la bonne et simple raison que j'aurais souhaité, parce que c'était un grand homme, et j'aurais souhaité. L'ambiance se fâche et se gâche, mais la passion s'impose. L'espoir nous lâche, mais l'amour explose. Nos larmes se cachent, mais nos cœurs s'exposent. On nous arrache, mais on paye sur nos causes. Un mec sympa, comment on fait pour pleurer? Un peu de sky, un peu de vin, un peu de salsa, frère. Un ami chante, Marie. Oui, Toza, Awa, en famille, vraiment en famille. Ils ont ça le mois passé. Il y a un peu perdre vraiment a very special person. That was very, very special. An angel, na biso. Mais comme Zambia Lobaka, Toza a 3 fêtes. Vous avez fête na Yasuka. Pour s'engager en famille, na moi eloka bolia, na komele zali. Toza toujours na joie, toujours sepé là parce qu'il y a zaki moto ya simo boto ya bateau. Alors to baki non to ko vana ka boité to celebrate his last party on earth, and we will never ever forget him. Never forget his smile, his laugh, his advice. We love him so much. And just thank everyone's support that has passed by, who has called, who has prayed for us. We are very touched. We are thankful. We love you all. Mais pas seulement pour monter à Pambola Bino, à Kalista Bino. Ma question. Ouais, merci beaucoup. Tout ça va bien, donc pour la Lilo, na Tina, tout le bayaka qui a papa Albert, il fait Kasuka, ndenge na mutuatoya, ndenge maman Rolanda Lilo, nous avons 3 fêtes, de les acquis jour naï enterrement, il y a un autre sangani en famille, ndenge mukana nzambe libana biso, to de la na ba baza ko de la, ya mwana toye kokabola journexo ya tristesse et qui na kati ya libota ya mwana de lo ndenge nzoto na esi kozonga esika tokokutaka topesi kaka tata nzambe merci ndenge balobaka ndenge tokolobaka na circonstance nyonso tokomisa tata nzambe oyo topesaki mpe ye moto azwi na ya mwana tokumisi tata nzambe na nyonso oyo asali mpo makambo nyonso ekoka koleka malamu tokumisi na biso bongo merci.
Mavungu Mayimbi. Les jours moko vraiment débat en anglais, c'est very sad day. Bon, on parle en anglais puis on parle en lingala. Les lots, it's a very sad day. Pour les jours d'enterrement, il y a oncle Nangai à Mavungu. Mais nous avons après parce que les amants bon. Après tout ça qui news on was emotional. So I'm gonna keep it a little brief. I'd like to thank everyone. But Nathalie footage. Il y a journée d'engagement qui est là. Donc première chose d'engagement, merci à tous. D'engagement pour supporter famille, pour y belé. Namoni donc namoni organisé, namoni contrôle et tout ça. Donc je suis vraiment fier d'endengé the send off go put together. So so today we are here in the UK and with the rest of the family, Nakati, totally the footage, a few friends showed up to show some love and appreciation. But yeah, so watching the footage, Auntie Nana said something very powerful regarding celebrating his life. He's done a lot for everyone, he supported, he elevated a lot of people. So this is what we need to bear in mind. In the spiritual realm, obviously he's gone to a better place, but his spirit still travels, he still moves around amongst us. But in the physical form, obviously we've lost a person, we've lost a family member, Mom lost a brother, I've lost an uncle. So it's the thing about just appreciating what he's done and what he accomplished before he left us. So just like to thank him and may he rest in peace. And then we're gonna try to keep the dream alive and keep it positive. He was always smiling, so turn that frown upside down. So we need to appreciate them and let them know as well. Because again, our Uncle Albert that done a lot. Master Belepe message. Tant to côté na Uncle Albert, tant to connaître na kin, ayambe biso bien. So yeah, thanks again, and may he rest in peace. My name is Ambrose. I am my god's daughter. Right now I'm cutting some Makemba. As a family are all together for the remembrance of Albert. Good afternoon. I am Mama Vanessa. Uncle Albert is my uncle. And to that hour, we're sad, but at the same time, we're celebrating his life. Nous allons boire quelque chose so we can eat. On a les loba bakundi uncle nabiso. I mean, nous allons ba see and buy. But for us, it's not really au revoir. But yeah, Uncle Albert, we love you so much. Veillez sur nous. Veillez sur nous. Be our guardian angel as you was here on earth. Also, be our guardian angel in heaven. So yeah, now nyoka lokola mbulate, me. We love you so much, Uncle Albert. We love you so much. My name is Tanika and I'm Uncle Albert's granddaughter. First of all, we are all here at my mum's house in Arena. Come for sad news, but also come to celebrate the death of our Uncle Albert. Uncle Albert, as you know, everybody's testimonies are the same. He was a jolly man, always smiling. Maybe something about colère, but he will always show us that he's always happy. But the one thing I'm very gonna miss is how he picks up his phone. You're thinking, hey, that's my uncle. I'm not gonna hear it anymore, but I'm happy that we've met you. I don't know. There's so much that we can say, Mayor. We're still in shock. Dokundi Mayor, still in shock, Mayor. Something very hard to say, Mayor. May your soul rest in beautiful peace. We just
literally just be strong for one another. We're always going to be thinking of you. You'll never be forgotten. But we love you dearly. Bisous. Bye bye. Toko kutana, namoko no